Here we are not going to allow this. Hakuna uchaguzi, kurudisha masanduku muleta ballot papers tembeganu. Kwa guorethereria polling station iria ina andu tangiri igiri kana magana matano yavewa ballot papers igana kana yavewa ballot papers magana mathatu. Tugikinya gukumanya ta nacio boxi cia ballot boxes nacio itina ikuniko. Kogua na sili icio maravewa ni cia mana. Tayari ballot twethereria ballot papers ye inyagarukite guku holia manyata. That means mundu wa wonde no aciose athia print ciake na igekirwa mathandu kuri. Kogua ni twauga gutike thurano gikuthie na mbere. Tutambite number 1 kuona proper organization, kuhakikisha twina ballot papers ya kwigana na ballot papers secure itaindie njarare cia andu amwe. Number 3 tuhakikishe ballot papers, ballot boxes sie na ikuniki na neiciretwe na transportation ya indo icio cionthe cioneke cia transportwa na njira evanatia. Tondu ni kuroneka kwi mundu tayari uvangite kwia kura ino na ni twarega na Jubilee headquarters ni matuleti down na njira ndasa muno na tungienda kumera macokere ithurano ino. Therefore we are not lending guka kora pastam ate kwina kithurano giekwa tondu ino ni rigging mwenene muno. Ballot papers on transit mundu wa wonde no kiakenaikia maratathi kou na tugioka gu counter check guku taring ukaigua apana katika polling station itina taro wega koguo ni mocerega kinya guku thini wa taring center. Wanani ni narega gutire kithurano gikuthie na mbere Embu County yukaga atiriri twauria ku red quarter turerwa ballot papers ni gukana ndege ikagwa rugogwe kana ikagwa kiambere kana ikagwa runyenje giregewe kathi kugwaku nigetha gwirete ballot papers ya kwigana. Wanataka wakati wa kutransport waweke makaratasi ambao wametick, na sisi wote aspirants tunasema hakuna election mpaka national office iseme hakuna uchaguzi. Tumekuta papers zingine ziko mu stadium zimetikiwa my opponent all over, then kukuta jina yangu hata iko kwa baro tota maidu nilipa pesa ya Jubilee nini, ni waniambie mapema ni hame chama. We cannot operate like that. This is Jubilee party. Let people not spoil the elections. We want clean, fair elections in this country.